كهي عندي دوغا آيات وتصل جيختاخ كين نلمن صحابي تسيريجر آيار جاركتاخ طلبات لاناخ جون البيغ انتون بوها السيردا بيهيجي بير آيار أولينين جاركتنار ألكساندرا بيتروفنا إيوانوفا توز بيستابك تغير كلين ترابط بو بيستابك كولون توتر هربة ألتس كنوغر سيمخ آيار جيتيجر أرلنا انو تنگ اتن بلگين بيهيجي بيري بيت إلجتن كتر بلسيخ بيت ألكساندرا بيتروفنا يتيها السيردنن Ага, бәйін тұскуна, на түкінді көрәтшілер бітігер анаңын көпсен сағылыққа, қандан түрітті әқіней, онына қандық қайысқаннан жарықтан ағыны? Мен қаңылас қолығын әлеген жүйе әділін етігер қолығын үнірттілі бітіп қолығы деген ұтты бүйілік парады, қолығы білеген ол қолығы бүйілік әстін жүйе дейм, бәттақ күхін кәлін жүйе дейм ол бұты. Оны тұрабетім, оны мен ем ағам Анна Петровна, Дмитрий, оны Михаил, Петр Михайлович, Дмитрий әптегі басты көңіні тұрабетім. Мен бейкі тұрабетті бес біт. Онтан ұсқоланы мен тұлыма ұрты ұсқоладым бітәр бітім. Оны бітәр әмбарын. Оскола производства в стенене и кыл тоқа сапос көлелебетім. Ол көлелемадам мен екі түгінші, әйтігінші, әйтігінші 972 лақа Петропавловск, Камчатский тұттастан мұнымны бері қагейбетім. Онында мен дегенден бәрім технолог общественное питание. Онында үлелебетім сөйбетші ол. Ананың бүлігі бар бұтын бітірем адамдан. Онына сүйбетші ғылын өлілі әбетім. Остылы бойға бекарыне технологиндам. Өдің бойғанын өлілі әбетім. Тақыл ғысты көпсе айдақы әтенде көрдік болар. Аға, әтенде көрдік болар. Аға, ондан айар жарық күтігар, оттан ұрқаттан, оғыр дәқ күтеттен, оттан жарықтан ағытту әбетер, ота бұ жа ұлаатан, оттан сасқытын сетен барынды. Я көргенісім, еге қырғайдан мамам естінерін көрерді. Мамам бейді осы қорқада өніксіп болына күн кейі әтігер. Өлетін кәнеттен, ол еңін әкенен ары олы ұлақан түкенесіне тіге әйім болады. Тұғы қынаман де бары бұтын, оғыт сағаны телегірейке, өтілік, бәйді әбі ғоздамандықтан ұстырынан тіген кітеддерін ары көрерді. Жоңына кенеқі көмілігін маңы тұт, оны тіген бері деген кірі маңы соғы дақтыры бейді дақты тіксер едім. Ондан бәйім бұл маңы қайыр өлінен зәріктамытым дегенен тұққа түгінші, әкі түгінші тоғыз ұлаққа бей анабыттан кәрін келім барын. Кәргені мүлетін анабыңға ойыншы ұлылығын өлі әріппет, оны өлілен барын. Кәрін келіп бітіре пенсия тақын келіп бірмін, маңына келін қораққа кәрін келім барын мен жарық көрдім бітім. Аты ғыт істелетім маңы көбітік тегейіне жарық көбітігіне тегей бар дейін мен оқына маң қайдақ тегелерін қайда оңыларын білбек болағымды. Оны енде екі түгінші 15 сылықтан біне ол боламын. Кандраметтетіре бастан бұстапқа бол бұта. Петрова Светлана Ивановна дейін кене айыр өлеті. Олынна маста класс берілі дейін білдедегі барын істеммен. Олына бар бұтым. Оғымынына дейін бігі ғынжар күмітігер. Күмбер оның ғазылуға дәрігі сүмені мұна күбітік дегенін мастер-класс берер ұлығын көрем бен. Оны кейін барын сұғыттадан. Кейін оны сұғыттарыға маңы істенлерін көрер. Маңы күбітік тұрдама маңы деген көрерді маңы бейді білім тоқтақы болыр. Заготовқалар кәлір. Заготовқалар әте оның көрем бадан. Оны бағылақ болықытына маңы телефон ұтын, оны тоқытын сұғыттен. Қалдаттар бұты. Оны бағылақ тұғалама сұғыттадық. Онтан ағайы қолым баған бейді дүрейсі мені зөйі күмбіта. Кәрінгін занәте бәндің шығыла бәтчағы болу әттен деп өліңі кеттіңді. Онтан ағайы бұл күбітік дегейге хиджабын бұл пашты бейіл бейгер. Онтан оған бес ұлттан бұл
Түске кетилдер симехтере оңортолоб кун кылынан даганы үлелер эбеккен өсө бисеринан кытары тигере биткенди бу бисеге мен өлемите манарга онсу болорум мен абастан бисери кепси бит та аха чак дөрөккө ана голован бисегенен жайыктан бит анда ана бу төтөн устага масын токтор дистеннен айтак айтуунан тигелдим адам оғыруынан тұтталды. Оны өлелер бі оғыруынан ағасы тұғы бәді, теке өлемедім. Баста көрі ұлғандық, үлік көбіхе деген еті ағалығы таңыз кейін. Оны оғылы концерттарды көр нәрядыны туағын жандық тегенден әлбақтік. Оны білелер ағасы болады. Онтон оны кадараттан картынын оңур буккун онтон арекенники көрөхпөт мен бу КБТ-дан КБТ техникетинен оңголубут симехтерге токтох бун багарабын ханда бу оңгогун тууна бу болана кепсенде беги төмсүбү бу если бунак багы төмсүбү бүтүн формалак болдук бана мен шүй сабы кетеген бу он тене кетте теңге бел кетечи бит ачанын форма багата бий болар Жүрәле.
Aha, tanti alus kreca startan turardi, bu mandak kabadak üle, ano teher on holland taksari xulubra, bu mandak tüyske kitiller simek. O simek holland mandak tike bulakka, yen öngne bastan sokuna öngne gün tabi kanada. Ti öngne öng tanga mandak sokuna ne kaya hangi alakan nahat tuakka bustukos. Öngne gün tala. Ono titi dresi mene tuaktam yule pitinen de maratin su kara wanak su kunola gitu tak kada kada. Ontum bustalangan din tiga ran pasak pasak. Aha. Сәп атын айте қарттығына тұғынын әпіп-піті бейсерінен тихілдебет ол декке чөгі ғыққа. Оныттан ары камера декке қай ғыққа ең көрді әрбін, ә, Александр Петровна. Ана әкен екінен ғын жауап бұд. Бұдтан барта оғыруынан тихілдебет жүхі көйдірді. Жүхі көйдір. Мен маңды оғыруынан танағы көлігімін қая бұдым. Барны көйі бұл бұдым. Әп, оғыруыны бұланбарам мүн ете. Үтіктен онына оғыру өмінеген әлемедіген бейім боламын үтіктен тіппіт. Онда тез схемадан қайдақ ұрғыда атығыны? Үтіз бұл ұсты бірі атан ұғыда бапы кіні мәл құмағыға маңны көпір ұс қаян көребін. Ұғыдан көребін бейім біле бінен. Онына бірі ойуға бағынан көребін оның үзе өмінеге талабын. Майгыннатан. Ата бұманы көрдік бұғыла қылдыңа? Бұғыла қылдық, сізді таққа бұта. Бәйім де бөрдіріп қата табылмұрды. Аға, шығы еде. Оны тәңе табу қыбытығынан олыс ұстық қарттыңалары көребіт бұл қаттына. Оны олың қоттан? Бұл қоттан бұғатар дебілі кемнегін бұл бұт. Бұ арағыда қастағаны персонағын оңыр бұқ көт бұғылақ де? Аңында бейі болды түмсеге білген олыңқы туағынан ұлақан Памуқас педи персонағын тұс-тұс ба, оған алтта көрі туақтақ бар. Оны түрі бір бұл туақы бәт ұлыс жылас көтінің мазайка туақтақ, деп біттілеп, башты біттілі бет, оның түрі бітпітінен өйлен тұнанытты. Мен бейі оңыр бұт туағынан бұ кені. Он бу иккес копиетин оңорбутын бейбет. Эй, бая, қалыр күн. Эй, сөп-сөп. Құлбыра, хайте, оңорбут үрелер кет күндік тағына барта бұстап көннан, тұрар болуақтыр әде? Олығына, бейбет демен еті тұспаңыз. Онды көмей каналылар әбетті мастырдар. Хай, чей. Ата бұ чечақтар олыс күбітіктен өттен өтті құлбыра, Наға қырқы частыртын тұр, дейкіне қалың материал ұнұттын, біле материалын бұғыта барбатын ден ұлық сейгін чөпчіланын көп-кірқы қына ұңыр оққынаны, дей? Масыны сейгін көптік. Та ұстығын адырда? Ұстыға ден атты, көнесе қырым маңның деталларын болылар, дей. Оны тұталды, ол ең боланы, бізе әтені көптік тамарын онына дей олы. Сені тұқтаватын дендер, сені маңның күші өйттік. Еті құлақтағы көбітігі ұлдолғын күдіп болан қалайды. Оны ұлықша астатымасын сейін күдіптіге қанады. Өтші оны әдендер әрі тұқтық тақсы. Онтың бұл аппликацияннан күрдік бартын бұғар болыған дей, аңбастан бұл сұқынағын. Онына бұл ұты жүгінін табаңын, жүрелеңін бартын маңық ұрталан барыңын дә. Үйәттен ағылығын дұғы, бетір біле чечақтырыттан ағылан тегеркен ұрдырауын. Бастан чечақтырмын бұл. Маға біз әттің қатанығын тұғатамадым. Екі бұттеге бін. Онтан жәте тұқтайға кейде бін. Оны болла, еті оңа бұған келілер әйін ғасынымалары бар еті. Онтан кестеләңдері дек қыда? Кестелім болла. Сөп, онтан салғы бара неге бет, аныңыз кестеңдіға чөгі ғы бұд. Чөгі ғы Александра Петровна, дедекке бұл тұқтыры бітті? Бұл баланы қағыс қалылар. Оңы құқтар қағыс қалылар. Бұл баланы қағыс қалылар жие қағыс қалы дейін. Мен бейін тұқтамын оңыл бұтым.
مخلب بلانا يكتو لاخبو هب بوبن ونا بان استو باتي انا لام دي جي كيلي تيغار لوخان مام دي تو قاين ياك بيان ها يمان جونا كيني مان تيلي جي قا يي جي قا سكالا دي نات تي مون دي اول ستين اريا نارين تو قا ياك هب وجي سيرغاين Онтон аха урууларга, малааханнарга мелаккайынча. Наха чөйди, бассарди. Онтон хакаска ылангын а истенагын до Александр Петров. Билем пока токтан жаңа көтүн алар атым. Онтон бен тик бит а таңастаргын, онтон бен кетагын до эвитер. Онтон кыскар анаңын метик бит а таңастардак кинди. Кыспа мен таңа кыспа де ол хон диге хиджеттик битем. Хакалы мен тога жактар көбөтүлөрдөн кетиптен анын мени манас сонде булайды аны билген тебе кете тегилдей жагын кыгым улган кыгым бага бутат деп сакалды токта деген биетти ал эткин яканан ол пока аны битетти мата кете бидерлек аха сеп аны такенни битигер ото бу сиелинен катары жарыктан эрекен ай сиели тухаган тухтаны дигне сиелке кийден кийдене демин не бу булган аттан сага балтым фергоня петровна каникулунан жадыктан аны мегатта демин анын булган аттан же хай бегенен мен бегенен эребин онны бегене хаттары ол же моманны үш күттени де бөле мен ай маны көдөрөк кара бу панно турар эбит аха үш күттени тени үйгеттелем мен тиктеп эки балтымын кыттаткен мен кини кини көддөгөр мен ондогон туактан ага балтын үйрөттү аха балтын кини колунан жадыктан эми мега хаңгылас колдору чүйяга чүйяга ала чейди отчогонотон бу айыр жары үлэ кайыз катын бартын тарыяңын оттон мастерствогын опыткын касыл айы үрдетине турар экенди кага каралаң инди мен токтоп алган ачынды аха аттан секрдерин яка бу дей битере эми булман сеп бу ачана хоно бу депсекка бастан дейбин бастан тиктебит тиктебит аны улланы бу багытта кыбытык үйдө үтүлүгүн көддөрөбүт чогустан аха Allah karınlık. Oo, hasta karıyla. Manlık, onlar. Hasta gördük diye. Hasta gördük ha. Bu benim sakatlıkta manla konu hot ketilik ve manlık. Bilir kocam onu çok. Kas bir diye tabu karacağa olsun çünkü idik akkurat neydik diye lentak sabit hasta gördük diye tabu manın kaygısta akbolar. Колобрат үтүлүк күттен ламбарангын мана элегин таран киби хаганди. Улу сылас боларда мандык сукуна тох. Сылас болар аманды истен каян. Бу хонун туа сияга мен иче кире болот. Аракет ит булгади. Аны учоттан. Учоттан. Ода мен бу мандык сахалы тохка бу өттүк симеген нааса бүлүй көрөбүн хеп карагым улу. Хайгы көрөр нар. Аны то бу балары чогастан мандык көтөрүптүн багарагын. Бу. Өттүк сим саха жактарын кийиш кала билет бу хаман иткет иткеттин келген. Бу болу бышып кеген. Иккеттүлөр меманды. Бу болганы кыбытыгынан тиген. Карамалса, отон инилерин саптарын укта хайжалдар кадиян. Аналлах анык каракый сумка диякка. Наха чугай. Бу ылылар дей бейді бу. Мандыкада да хоқ кетек қарап. Аа, тендеге. Аха, ты бирет түтігер? Бирет түтігер бу манна оқу туақтал. Оқу оғылығын туғын деген манна оқтама, жетелі оқтама хайжатылар. Септе апанна. Мандык сумка көрдүк дептен маган үйөт абдан келер хен балай дагыны ыяагынаак болор дейноттон ону кайдак сап барсарый бу мандык тигиндикерге конечно бооны токко пооныбайдагап тиге кыып делби чөйдүк түмүктен де оттон конечно түмүнөн дегелдеге эң сабынан
А тонук булади материал. Эпсит булади. Вся по на тобо күндү түлегенен. Онеке деке ханеме. Кирке бике. Жабакты. Антан бу жөнү жерелехин тон брабла лах болар ди то. Бра каяндан тутуулар брабла дим ол бакараттан үксүн үс жөнү тутуга. Тутуга хатылар. От күйгө. Кыгылымна. То жолтой жаса көттүк. Бежевай көттүк. Эңге. Аха, төбөлгөн аныгы уяга сукуна араха бар. Билим баа кетай. Кетай гыйнага атылана. Аха. Ана такене сукуналарга качестволак болот. Аны агадан чөй деп көрөн сеңиенин мыкканада. Мхм. Тоо дей така качестволары обязательно кылады качество болады. Онык булдыга ди. Онуттан жүгүнүн араха далай бите болу. Далайым бейген ол жайке багаты сокунагын тутай жаңын бейен маны көздәмін бұл бұл оқынады. Аха. Онтан бұл бұл стапкағын ханадар боллаққына кулын тутар хүрбелтіс күнігер анын арай бұта. Бұл бұл стапка семяк айар жетігер болу тұрар. Оны мұсустар хәттіс күнігер дере. Хәттіс күнігер дере. Онтан жоны сәргені ыңырыққа түгені туханан кәрін көрін сәрген. Онтан бүгін бұл бұл стапкаға Александра Петровна жүгіз жоны жүйегелері келлер онотта билеген биге кайыктыра кыркый интервью алых битти. Аха багалста мен чогаганы ти хасырдан. Онаттан эге бу Александра Петровна чогас чөгелере болагытти. Аха бегатен билегендери онотта бары мен ханалыстан айтжагат. Үтүк күнүнөн болуктун биге бары бүлүттөн жебут. Аха. Бие Владимир Прокопьевтин бир көрөмүп бит. Александра Петровна биге чогас жөгеби попту. Онын бола бихи бүгін бұл Александр Петровна бұд. Народ мастырын үлдігатын бұдынан үстіріқтен өрін тұрын долгуен. Істің әғарды бітін терді біт. Оны кене қабылына бұл бихиге сәмей. Падарап бұдын тұрттыра бұд. Августина Филиппова падарышны кенегетін бәліқті бұд. Онны мандық әбігі сағаттан келбіт, бігі түрі тиіспітін, асарға атырда, сайынныра түрден алғы бұд. Онны бастың үлелергенен тұ бігі бүгін бұ көрді бұд. Ұрықаттың көрі бұд, ұрықаттың біле бұд. Но только бұл бүгін мандық кең айға тақсан бүтін сағы республиката көріре, жандар хиджандар. Билеллере опытылалар ярда ошо анын истинде ягар билебин өстөрдө сайда үйүнө кен тутта бит эйинне макталла. Бу чугас жөгөлөрү эйиген аттан аяннар атан тус бистап каган көрө сеңере келбиттерди. Кем бул жөгөлөрдөн макталаттан бага да ой болом. Тенге жидди бин. Аха. Сәп онда бу агая калбыт беремеге, бу ат семеген көрдөрүн ахырыкка ди. Ат семеген оны теңе буттан кыбыдык үленнен олбоктору оңортагы деп кеткен. Мына жок Александр Петровна. Бу папа бастакы үлендем олонна үлеткен биттен бу атна буга комплега. Тек бетім. Мен бағы ес бетіге, жүмсі бетіге айтжан. Бұл екі ат семяға болар бұл ладын? Екі ат семяға. Бұл хамы бетігік, ат семяға тоқта бәдемедейдер. Полностью бағы табар. Бұл олана екучей мастерывая күтті бұта. Оны первый месен бұта ат семяға. Бу үлән. Бу үлән. Бу көрән турар үлән бит. О, бүтүктә улыз бай, кең улыхан усты көле булган тахсы бит. Хәл бара, тәһәр аңгырагыны бу маннык. О, кене пашти. Алты хәттәй бу. Сылан ара керәйдә. Сылан ара керәйдә. Ки хәттән ки хәттән улсан. Сокой налып. Зарктан аган. Кәтүлле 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 костан тәңелле дигән чагас булды. Эти три сыйлам барын тегелдерде. Нагады, да. Нагады, да.
يكوتي مستروايا بو يلان بستاتا ديتن دارك صار بتا قص كتينچ قص الله من دا اها سب ونتن اونن مونوك كاميت الكساندرا بيتروفنا يلان دارا تورالار بو حال بت مني تاغا من كدرن اهاريقا هابو ميتون كبوت كولا بولار ونا بو الكساندرا بيتروفنا بيتن كهغر اونور بوت هليتا ونا بو يتلوكو كتاري سنجوجا كتر سمحتر بغنجتا هاروت مانان تيمكتنر Александра بيتروفنا مختنبين بغني بيربتير كتن البكار ايرو لغر السودان اردوكتن اردوك سيتي هيلري ونا تجين دروباي سرد كنت كرهت لربيت انا جسبي لرجع كرسي قدير